Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Dan yang ketiga daripada rukun-rukun iman yang 6. Dan ketiga, percaya akan segala kitab. Itu juga kah? Iya. Artinya menyungguhkan, yakni meyakinkan, menyungguhkan dengan hati bahwasanya segala kitab yang diturunkan Allah Ta'ala dari langit kepada segala pesuruhnya, yakni rasulnya nih, itu sebenarnya. Nah, jadi kitab. Jadi kitab itu ada dua. Ada kutubun samawiyah, ada namanya kutubun ardiyah. Ada kitab itu yang turun dari langit, disebut namanya kutubun samawiyah. Sama itu kan langit. Samawiyah, kutubun samawiyah, kitab-kitab yang dari langit. Yang kedua ada namanya kutubun ardiyah. Kutubun ardiyah itu kitab-kitab yang terbit dari bumi. Entah itu nahwu, entah itu ilmu sharaf, entah itu ilmu mantik balaghah, lugat bahasa. Itu disebut namanya kutubun ardiyah. Kitab-kitab yang terbit dari bumi. Oleh karena itu kan air itu ada dua. Ada ma nazala minas sama, ada ma naba'a minal ardi. Ada banyu yang datang dari langit, banyu hujan, embun, salju, itu banyu datang dari langit. Dan itu juga kitab. Oleh karena itu al ilmu kalma, ilmu itu seperti air. Ilmu seperti air. Hidup mun kada badadangar, hati kita ini gersang, hati kita tandus. Hati kita gersang, hati kita tandus, karena hati kita kadeda kemasukan ilmu, kadeda berdengar-dengar. Jadi tanah nang di dada nang hati kita ini karas, ya nang penyarikan, ya pak pemalar, iya nang pengarasan, iya nang macam-macam tak. Anu tanah hihi ngarannya. Tanah hihi itu tanah hantu. Ardul mawat di kitab tanah mati, hutan belentara, tanah hihi, tanah hantu. Karena hantu itu kan hihi gitu lah. Tanah hantu. Jadi munya kita nih kada bedengar ilmu agama nang duduk-duduk semacam ini, hati itu bisa jadi hantu. Ya nang ahlak nang kayak syaitan tak. Bujur aya kising manusia, cuma kelakuan kayak syaitan. Mudahan hidup berilmu. Kising manusia, mudahan ahlak kayak malaikat. In hadza illa malakun karim. Tidaklah ini Yusuf kecuali malaikat orang nih. Rupa bungas, ahlak bungas. In hadza illa malakun karim. Apa ikam nejar orang ditampilingi kesaitanan yang benar. Kan ada kalau kesaitanan banget, orang ditampilingi. Nah, jadi oleh karena itu, kitab itu mengapa disebut kitab? Kitab itu secara bahasa artinya al-jam'u. Al-kitab lugatan al-jam'u, kumpulan. Kumpulan apa? Kumpulan ilmu-ilmu. Jadi kumpulan ilmu. Jadi kitab ini isinya adalah kumpulan-kumpulan ilmu. Ilmu apa nih di tangan kita? Ilmu agama. Oleh karena itu di dalam kitab Ta'limul Muta'alim, wa min ta'zimil ilmi ta'zimul kitabi. Di antara membesarkan ilmu adalah membesarkan kitab. Karena kitab itu adalah kumpulan-kumpulan ilmu. Gitu, kumpulan ilmu.
Bahari ada kalau jar kitab tuh di andaknya di bulik tanghari panas kalau bulik tanghari itu kita pakai adab lawan kitab diulahnya topi kada panas loh tuh. Jangan pian yang ini kitab tasrifan daraba fi'il di dalam bahasa Arab terbagi dua. Pertama fi'il sulasi, ditulisnya membawa kitab kayak membawa karupuk. Tahu membawa karupuk yang di tengah. Nah, kada di dada anaknya. Nah, kada di tengah membawa. Kapungi guru juga. Kapungi sidin juga. Karena wamin takzimil ilmi takzimul kitabi. Di antara membesarkan ilmu adalah membesarkan kitab. Ada lagi nang di kapung guru maandak kitab di karanjang sapida. Kan karanjang sapida tuh punya kita meninjak sapida tak tinggi apa? Kepala lintuhut kapungi sidin juga. Anju gurunya orang mengapungi murid hidup. Supaya murid ini beradab lawan kitab. Jadi kitab tuh jangan diulah topi. Paham kalau buantang? Nah, ditata kitab itu jangan diandak di karanjang sapida tak tinggi pada lintuhut kena meninjak. Kitab tuh jangan membawa kayak membawa apa? Kerupuk. Gintu adabnya tak. Bahkan orang bahari kadawani maandaki apa tuh di atas kitab nih kadawani. Inta kipas angin apa tuh kipas angin barat. Ini apa nih minyak angin diandak di atas kitab. Nah itu jangan orang adab itu. Apalagi Al-Quran, tuntung membaca Al-Quran kacamata di atas itu apa wadah kacamata tuh apa orang bahari menyambat tasmak lah wadah kacamata tuh kan tasmak maandak nganu kacamata no tasmak wadahnya tuh di atas kitab di atas Quran itu di dalam kitab itu mihbarah tempat tinta tuh kada boleh diandak di atas kitab kurang berkat bernayabi kan di taklim tuh bernayabi artinya ikam kada berberkat bahasa Persia bernayabi ikam kada berberkat ilmu apa tinta di atas itu kan buntung kita bahari aja membelajar Al-Quran dagu ini kada kawa dintu nah cobaan baca Quran sama ini tunjul guru dintu napa gerang dagu tak buat ke dalam Quran bahari jadi nah diantara lagi apa yuk diantara adab lawan kitab karena kitab tuh isinya ilmu itu dari Allah usahakan baudu sekalipun bahiraan tomat ke WC tomat ke jamban batal pulang udu pulang yang penting kita usahakan sekalipun kitab ini bukan Al-Quran ya kah kalau Quran wajib baudu ya kalau ini kitab biasa aja usahakan tetap baudu nah dinta napa gerang ilmu dinta ilmu ulun kada ingat kelumpangan ada seorang kiai beilang lawan Habib Salih Tanggul nggih Habib Salih Tanggul Masya Allah kiai hormat lawan habaib Habib Salih Tanggul sidin sekalinya imbah datang kiai itu ke sidin tunggu sidin baudu sidin nah dinta imbah baudu hanya rebe salaman aku jisan kada hendak menggantok awak kiai ini kecuali aku baudu padahal manusia ya cuma di dadanya tuh nah betuyuk ilmu betuyuk hadis betuyuk tahu juga betuyuk banyak Al-Quran han jadi bu untungnya sampai bersalaman lawan orang alim pun usahakan beudu oleh karena itu punya kawa ziarah ke orang wali ziarah kubur ke orang wali usahakan pakai air udu sama itu
itu adab ya. Adab tuh Masya Allah, adab tuh langkar benar. Mudahan kita termasuk orang yang beradab. Amin. Supaya berberkat. Karena al-berkat bikadril adab. Karena berkat itu dengan kadar adab. Semakin beradab, semakin berberkat. Biar sekolah di belakang rumah aja. Di belakang rumah pangarannya. Ya kalau orang Martapura mengaji di Martapura, di belakang rumah ngarannya. Cuma lawan paguruan beadab, lawan kitab beadab, lawan majelis beadab, lawan orang kawan menuntut ilmu beadab. Ya kah? Beadab, jangan kada beadab. Mengapa gerang? Di adab itulah karena Tuhan datangkan berkat. Nah, itu berkat penting buntungnya. Itu tak. Mengapa jadi penting? Karena si berkat ini karena maulah ilmu kita manfaat. Kawa ma'amalakan, kawa ma'ajarakan. Kan manfaat kalau ngadarnya. Ma'amalakan untuk diri sendiri, ma'ajarakan bermanfaat untuk orang banyak. Berarti ilmu itu ngarannya nafi namanya, bermanfaat. Napa ulihinya? Dengan berkat. Berkat tadi. Nah, kemudian pulang sambungannya. Nah, anu minta titikiakan. Mana titik? Kepada segala pesuruhnya itu sebenarnya itulah. Dan adalah di dalam kitab itu, nggih, kitab datang dari langit tah. Suruhnya ialah dan tegahnya. Jadi di dalam Al-Qur'an itu ada suruhan, ada tegahan. Yakni suruhan kepada berbuat kebajikan dan tegahnya yakni daripada segala yang dilarang. Titik di situ dulu. Nah, berarti isi kitab itu dua buting. Isi kitab tah. Nggih, ini syariat nih lah. Syariat. Kalau bahasa kita tuh fikih, ma'rifatul ahkam, mengenal hukum-hukum, undang-undang Tuhan. Nah, jadi mengenal hukum, mengenal undang-undang Allah, itu ada dua. Satu ada bentuk suruhan, ada bentuk larangan. Ada imtisalul awamir, ada ijtinabun nawahi. Itukah? Inilah disebut namanya takwa. Junjung perintah, jauhi larangan. Itu isi syariat tuh dua tuh. Nah, perintah itu di dalam Al-Qur'an, kalau bentuk lapasnya, lapas perintah tuh banyak. Ada fi'il, ada pakai sigat amar. Kita menyambat fi'il amar. Ada fi'il mudarik dimasuki lam amar. Liyumpik dzu sa'atin ya. Fi'il mudarik dimasuki lam amar. Ada lagi isim fi'il amar. Isim fi'il amar tuh isim fi'il cuma makna amar. Ada lagi masdar bimakna amar. Sa'yan lil khair, ay is'a lil khair. Jadi Al-Qur'an itu kalau bentuk perintah tuh banyak. Banyak. Kalau kita belajar balaghah ada alpas-alpasnya ada. Entah itu sigat fi'il amar, entah fi'il mudarik dimasuki lam amar, atau isim fi'il amar, atau masdar bimakna amar. Mudahan paham. Kalau adapun nahi, larangan satu aja. Apa? Fi'il mudarik dimasuki la nahi. Ya kah? Kalau ibaratnya diulah contoh la tadrib. Ya kah? Jangan engkau pukul. Itu membahas lapasnya. Nah, jadi oleh karena itu, nah amar itu pulang ada dua. Ada amar itu jazim, ada amar itu gairu jazim. Amar jazim, perintah nang kada boleh kada, itu namanya wajib.
Amar gairu jazim artinya perintah juga, cuma gairu jazim kada ditekankan. Artinya munya digawi, kada digawi kada apa-apa, ngarannya sunat. Nahi dintu juga, ada nahi itu bentuk jazim, artinya dilarang itu kada boleh kada ada apa ngarannya, kada ada apa yo ngarannya bahasa kita tak. Kada ada longgar-longgarnya, kada ada alihnya mencari bahasa. Itu tak. Punya kada boleh lah gitu nah. Kada boleh lah. Itu namanya nahinya nahi jazimun. Itu namanya haram. Adapun nahi larangan gairu jazim artinya dilarang, cuma kada ditekankan, munya ditinggalkan. Munya tagawi iilah. Naranya makruh. Sudah paham? Nah, kemudian mubah pangguru. Mubah itu masuk ke dalam amar, bukan ke dalam nahi. Oleh karena itu mubah itu boleh digawi. Nang kulu wasrabu, makan oleh engkau, minum oleh engkau. Itu amarnya lil ibahah, mubah. Mudahan paham? Nah, itu tak. Jadi oleh karena itu isi kitab itu larangan lawan perintah. Itu tak. Jadi jar orang bahari mun hendak masuk surga amalannya dua aja, maju mundur cantik. Jadi sehari ini tak maju mundur cantik. Maju apa nang dimajui? Nang wajibat lawan nang sunat itu dimajui. Ini nang belajaran sama ini nah. Ini nang digas-gas. Jangan direm. Inta jangan kulir, gas. Inta adapun nang haram lawan nang makruh, ya kah di apa tak? Direm. Ya Allah, direm, mundur, jangan diranja, jangan digawe. Mundur. Jadi hendak masuk surga tuh amalannya dua aja, maju lawan mundur, wajib lawan sunat, maju munya ada haram lawan makruh, munduri, junjung perintah, jauhi larangan. Dan dosa diampuni Allah. Orang yang berbuat dosa lalu bertaubat, orang yang berdosa itu seperti tak ada dosa. Itu. Jadi taubat itu harus, istighfar itu harus. Usahakan setiap waktu beristighfar. Ya kah? Sembahyang hajat tuntung salam beristighfar. Kalau kau sembahyang banyak mahayabang, banyak kada husuk, muntung berdusta. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras sama. Hanya bangun subuh sudah ada berdusta. Ya Allah, ulun hadapkan hati ulun kepada pencipta langit dan bumi. Inni wajjahtu. Ya Allah, dusta aja tuh kan. Hatimu ke perumahan, hatimu ke toko, hatimu ke kantor, hatimu ke anak acil pundukan. Jadi juga kata tahun nah itu nang dipikirkan. Dusta aja Tuhan. Aku kayang akbar, inya kanang akbar. Cucuk nang assalamualaikum warahmatullah. Istighfar. Keluar WC aja gupranaka buka sarasitin. Keluar WC gupranaka. Ya Allah, apalagi tagawi dosa bener. Mudahan dosa diampuni Allah. Sama itu tak. Jadi jangan lapas lawan taubat, jangan lapas lawan istighfar, jangan lapas. Sebagaimana kita wiritan Quran lawan salawat, jangan kita lapas. Quran tuh nah lawan salawat, jangan dilapas. Dintu juga istighfar. Jadi nang tiga macam itu tah. Quran, salawat, istighfar. Apalagi abah guru sekumpul, dalailnya ada sudah diciptakan. Ya Allah, Qur'annya ada sudah langkar banget diciptakan. Istighfar Hasan Basrinya ada sudah, imdadnya ada juga sudah, wirid orang saleh. Ya Allah, itu tak. Jadi Quran tuh jangan kada dibaca,
Kita lawan Tuhan ranggang. Salawat jangan dibaca, lawan Nabi Muhammad ranggang. Wirid-wirid tuh nah jangan kada dibaca. Abah guru mah ijazahkan tarikat samaniyah. Ayo kita amalkan tarikat samaniyah. Karena kita ranggang lawan sih saman. Ratib atas baca, wirdul latib baca, ratib haddad. Paham buntang? Supaya kita nih ada hubungan lawan wali, ada hubungan lawan nabi, ada hubungan lawan Tuhan. Baca istighfar, ada hubungan lawan diri. Jadi antara awak lawan roh ada hubungan. Apa gerak istighfar lawan taubat. Gitu tak. Mudahan kau amalkan. Amin ya Allah. Amin amin amin. Nah ditutup untung eta. Jadi sekali lagi isi Al-Quran itu, isi kitab itu dong. Isi kitab itu ada namanya undang-undang, ada perintah, ada larangan. Mudahan kawa kita junjung, amin. Yang dilarang mudahan kawa menjauhi, amin. Dintu bu untungnya. Jadi al ilmu ma'rifatun nafsi ma'laha wa alaiha. Apa yang dilarang, apa yang disuruh, kita harus belajar. Nyaman nang mana nang dijunjung, nang mana nang dijauhi. Munya kada tahu, ya nang ranjah berait tak sangkaan bujur kata luput. Nah, semeta. Dan kemudian pulang sambungannya, nah, ulun minta jaga akan. Kenapa pulang tak? Nah, dan janjinya ya kah akan manugerahi nikmat kepada segala orang mukmin. Berarti di dalam Al-Quran itu ada namanya wa'ad. Ada wa'id pakai ya, ada wa'dun, ada wa'idun. Ini wa'ad nih. Jadi di dalam kitab tuh ada wa'ad. Wa'ad itu targib anu janji Tuhan. Innallaha la yukhliful mi'ad. Tuhan kada mau menyalahi janji. Orang beriman janjinya ini. Orang taat ini. Orang ketujuh istighfar ini. Orang ketujuh bersedekah karena ini. Nggih, Tuhan kada berdusta. Tidak ada kalam yang benar kecuali kalam Allah dan kalam Nabi kita Muhammad. Ya Allah. Nah, itu. Dan janjinya akan menyiksa segala hambanya yang durhaka. Durhaka itu maksiat. Dan yang kafir. Yang kafir kah? Nah ini disebut namanya wa'id. Wa'id kah? Tarhib. Tarhib itu artinya manakutani. Manakutani. Cuma di dalam kitab janji wa'ad, janji kebaikan, janji surga. Janji wa'id, janji ancaman, janji neraka, janji siksa. Yang dilanggar, yang dilanggar itu wa'id, itu karam Allah. Karam Allah. Jadi kita berdoa, mudahan dosa diampuni, mudahan surga berataan. Sama ini. Ikam munya ketemu aku kena munya ketemu ikam di lorong, awas ku tampiling kena. Sekalinya bertemu, sekalinya kada menampiling, membawa ke warung. Kita makanan yuk jar. Jadi jar semalam hendak menampiling, itu aja batal janji itu. Nah, membentalkan janji hendak menampiling itu namanya karam, pemurah. Itu tak. Mudahan surga beratan. Alhamdulillah. Nah, itu karamnya Allah. Orang itu mustahak bidukhulin nar. Orang itu berhak masuk neraka karena banyak dosa. Sekalinya Allah Ta'ala mengampuni. Allah kada jadi mencaburakan ke neraka. Sarah Tuhan ya kalau bentuk. Hamba-hamba Allah neraka Allah. Kayak kupiah ulun. Anak ulun ulah nang bula kah.
Yang penting jangan kupihah kawan aja disifat-sifat. Ya kalau gitu teh. Kada boleh istiqla maatasi ampun orang. Gitu. Gesap namanya. Gitu. Itu sunyaan hamba-hamba Allah, surga Allah, neraka. Jadi Allah tuh jais. Fi'lu mumkinin autar tarkuhu sama itu. Lalu dimasukkan Tuhan ke surga, kadang masuk neraka, padahal berhak masuk neraka. Mengapa gerang? Berkat syafaat Nabi kita Muhammad. Berkat syafaat Nabi Muhammad. Berkat syafaat Nabi Muhammad. Nah, lalu kada jadi masuk neraka. Itu karamnya Allah. Karamnya Allah. Dan Allah pun insya Allah kada menyalahi janjinya. Siapa mukmin masuk surga, sekalipun memasukkan surga itu secara ilmu tauhid kada wajib. Itu perkara jais. Cuma kalau memandang syariat, jatuh kepada sifat pemurah Allah, Allah insya Allah kada menyalahi janji. Innallah la yukhliful mi'ad. Allah tidak nyalahi janji. Siapa beriman surga insya Allah. Gitu. Siapa kafir neraka. Gitu. Biar nang Fir'aun aja seikong ditajunakan Tuhan. Ya kalau anu perwakilan, yang penting kan siapa kafir neraka kan itu nah. Nang lain dimaafkan Tuhan. Amin. Nah itu tuh. Ada kalau yang seorang pemuda, ya Allah punya ulun masuk neraka, bangkakakan awak ulun, hibakakan neraka itu lawan badan ulun, biar ulun aja masuk neraka seorangan, supaya umat Nabi Muhammad yang lain jangan masuk neraka. Sudah hibak lawan awak ulun. Allah ampuni dosanya tuh gara-gara becita itu aja. Itu. Cuma kalau kita jangan becicit itu, sudah ada itu dah. Sudah ada yang laki-laki itu sudah. Kita ya Allah ya Rabbi masukkan ulun ke neraka, jangan. Kena bangkakakan awak ulun. Itu supaya nang lain jangan masuk lagi, sudah hibak lawan ulun. Ulun sayang lawan umat Nabi Muhammad. Kada beramal tuh mah. Nyatakan beramal, kemudian dosa diampuni teh. Amin ya Allah. Nah, tata. Jadi ada wa'ad, ada wa'id, ada targhib, ada tarhib, ada ancaman, ada bisyarah, ada habar gembira, ada indar habar menakutkan. Itu sunyaan datang dari Allah. Di mana tahu? Di kitab. Karena kitab itu kalam Allah. Nah, sambungannya bulan. Apalagi? Dan cerita hari kiamat. Nah, jadi kan kitab tuh berkisah kiamat tak? Daripada bangkit segala manusia di dalam kuburnya. Nah, itulah kitab menceritakan kisah alam akhirat, alam kubur, padang mahsyar, siratal mustaqim, surga neraka. Ini Allah sudah berkisah nang akan datang, nang wajib kita imani, kita percayai. Itulah isi Al-Quran. Nah, itu percaya kita. Maka adalah banyaknya kitab Allah itu 104, yalah 104 buah kitab. Maka yaitu kalam Allah semuanya, kalam Tuhan seberataan. Dan di dalamnya itu diturunkan kepada Nabiullah Adam 10 buah kitab. Nabi Adam 10, garisi 10, atau ada ki nomor angka kah? 10. Dan Nabiullah Idris 30 buah kitab, anda ki angka 30. 30 tambah 10 40. Mengapa Idris itu disambat Idris? Idris itu jar diambil kata-kata darasa. Darasa itu orang yang ketujuh membaca kitab, ketujuh mutalaah kitab. Oh, itu tak. Hendak alim itu jar 2, bertongkatkan pulpen, bercerminkan kitab. Ya kalau kada HP dah. Nah, orang bahar itu mutalaah aja, nah mutalaah aja. Mutalaah aja. Ada nang habaib ditarim tuh jar mutalaah tuh di tangga, bukan di tangga, di pagar tangga. Jadi duduk nih tuh nah.
Itu punya ngantuk gugur. Ada kalau orang bari nang sambil mutalaah sambil berebah di nyur itu kan bulat kalau bulat. Jadi punya ngantuk dabuk gitu nah. Jadi kepala nih bangkup lawan lantai. Bah ada kegampangan orang bahari itu lah. Kalau di kitab Taklimul Muta'alim tuh ulun lihat orang bahari itu bu untungnya mutalaah tengah malam itu sanguk banyu. Jadi punya ngantuk mata. Nah, nyamat ngantuk tuh kan panas. Ngantuk tuh kan panas. Di kitab itu jer asap itu naik ke otak. Asap nang pisang goreng, guguduh panas. Pentol tuh beasap gitu tak. Itu di kitab tuh naik ke otak. Cocok punya parut ngantuk mata kandur. Parut ini punya kancang mata kandur. Nah gitu nah gitu. Baru waktu di pondok ada dokter datang. Jadi dokter siapa yang betakon sudah diterangkan masalah kesehatan. Ada yang betakon. Ada yang betakon masalah sangkadi lah. Macam-macam tuh. Ada santri itu yang aneh. Betakon dokter. Nang kami takon, mengapa kami di pesantren ini punya makan kangkung, sayur kangkung, pangguringan. Nah gitu dah. Jadi jer dokter seharusnya sayur tuh kan mulai guring. Inggih gitu. Rupanya ada namanya huti. Anu dokterai kalau kangkung itu mengandung zat besi, cuma andaknya di pelupuk mata. Jadi zat besi itu berat kalau itu zat besi itu akalan santri aja gitu tak. Dia di ilmu kedokteran gitu tak. Inya aja memaham. Nang iyanya bukan kangkungnya, nasi 3 piring. Kangkung disalahkan, maras kangkung. Itu buntung. Jadi setiap makanan-makanan di parut kita ini mengandung asap. Jadi si asap itu naik ke otak, lalu otak kita kabut. Lalu itu tuh ada takrib guring tuh ada, takrib naum tuh ada. Asap makanan tuh naik ke otak. Itu di kitab tuh sekalinya. Lalu tak guring. Nah, gitu nah. Atau pian mengaji. Orang tetawaan, seorang ada tertawa. Orang unggut-unggut, seorang tak uling. Ada dapat tuh kayak dia berusaha harakatul akli ilal ma'kulat, berpikir otak, ya nang bakukos juga, yang tak guring tak. Jadi asap tuh 2 macam. Ada datang di parut, ada datang di sini juga. Nah, itu lah, bah, kada kegampangan mengaji ini. Lakat lakina min saparina haja nasaba. Lapah mengaji nih. Lam yajuk lam yadri. Siapa kada merujuk kada tahu diri. Nah dituntun Idris ketujuh mutalaah. Mudahan hobi kita ketujuh membaca, amin. Jadi buntungnya yang menghadangi di halte, di bis kah, di bandara kah, di pesawat terbang kah. Ya kalau punya kawa buntungnya ketujuh hobi membaca. Buku Latin kah, buku nang bahasa Arab, Melayu ke bahasa Arab itu. Cuma jangan nang sasak dibacain. Yang bagus-bagus. Nah itu sama itu tak. Nih anu otak nih makanannya itu itu nang mulai cerdas pintar tak. Nang picak haji alim inya asal mengaji. Ya Allah nang picak tak asal mengaji itu nah. Nah kemudian pulang dan akan Nabi Ibrahim 10 buah. Berapa sudah 10? Berapa? 50. Sudahlah jagalah Ibrahim. Dan akan Nabiullah Syis 50 buah kitab. Berapa tak? 100 sudah. Maka sekalian kitab itu disebut suhuf namanya. Jadi suhuf itu ya kitab-kitab ya suhuf. Dan akan Nabiullah Daud sebuah kitab Zabur. Berapa dah? 101 sudah. Zabur. Cuma di kitab itu aja buntungnya Zabur itu isinya akhlak, isinya tasawuf. Zabur tuh isinya akhlak, isinya tasawuf. Itu tuh Zabur.
Nabi Daud tuh punya membaca kitab Zabur, selesai sudah. Jin aja umpat duduk. Bukan nang malaikat, burung, manusia lagi. Jin. Nang gawiannya mangguda orang aja tak umpat duduk. Betau-betan jin. Ada kegampangan. Itu di kitab tak. Sama tuh Risalah Qusyairiyah, ulun ada membaca manakib Imam Qusyairi, pengarang kitab Risalah Qusyairiyah, kitab tasawuf tuh lah. Itu ada pujian lawan Imam Qusyairi. Lau jalasa, cuma kalimat lau, harful imtina. Dinta lau jalasa iblis fi majlisil Qusyairi lataba. Seandainya iblis duduk di majelis Imam Qusyairi mendengar mutiara-mutiara ilmu-ilmu nang masuk ilmu tuh, niscaya iblis tuh bertaubat. Apalagi kada iblis. Sama ini aja, mudahan hidup jangan jauh lawan majelis ilmu. Hidup jangan nang mencari duit haja. Hajanya tuh dilarang, bukan mencari duit. Hajanya tuh dilarang. Gitu tak. Paham ya lah? Gitu tak. Kita nih pangarasan. Cuma mudah-mudahan berkat hadir ke majelis ilmu, minggu nang manakah kaina, minggu yang manakah kaina, mudahan hati kita lembut kaina. Kita nih pangulir beribadah, arah di sandang-sandang kulir tuh, iya kah? Yang penting hadir di majelis ilmu. Kaina malam ahad pabilakah tang bulik tuh satrumannya kuat bener, tang bangun malam han tak bacai tarikat sama niyah, Quran tak buka kan, karena apakah hari itu? Nah itu yang kita tunggu-tunggu, putuh lain butuh, putuh itu yang kita tunggu-tunggu. Paham ya kalau buntung lah, putuh itu kan patah dibuka hati, putuh namanya. Itu nang kita tunggu-tunggu tuh. Jadi alhasil mudahan ketujuh pada dengar. Ya abut iblis di kitab tuh pian. Mana jin saikong mana? Ai, jin saikong kadede juga. Anu iblis saya umpat mengaji lawan Nabi Daud. Nah, iblis. Ini anak buahku hilangan. Lalu musyawarah juga iblis tuh lah. Lalu diulah musik-musik. Itu di kitab tuh. Jadi awal-awal musik alat-alat malahi itu zaman Nabi Daud alaihissalam. Menandingi Zabur Nabi Daud. Itu tak paham ya lah bentang. Jadi kita bersyukur, wah ini alhamdulillah pengantinan mulai bergeser sudah organ tunggal. Ya kalau alamat palsu. Anu sudah wah ini alhamdulillah berubah ke salawat, ke maulid. Nah, mudahan pengantin dapat barakat. Itu nang langkar. Ini nang lagu kedengaruan. Lah ya kah? Itu artisnya nang Indrok Sakilan. Inang kakanakan halus abut inya. Di mana abutnya hilang di bawah panggung. Nah, jisikung kuning. Jisikung hijau, artis ikung hijau. Apa ada sapam, untung ada sapam. Nah itu menyintari. Nah, ayo keluaran. Oh tahambur kekanakan dapat sapam. Kada lawas sapamnya hilang. Jurang mana sapam kita kada lihat. Dicari di bawah panggung. Astagfirullahaladzim. Itu nyuruh orang seorang menggawi, melarang orang seorang menggawi. Itu teh dinta tuh untung itu dinta kan di mah hendak berberkat pengantinan kayak itu ya. Kalau untung bakurban kan bakurban ini besalawar handap saya kok ada bakar udung. Anu ibadah tuh jangan dicampur maksiat. Ayo pak, kapah itu bujur sampurna, bujur sampurna. Ini menyambeli besalawar handap. Saya kong nang berdua kada kurudung. Nah, itu kada cocok sama sekali. Nah, kemudian pulang sambungannya. 100 berapa sudah? 101. Dan akan Nabiullah Musa. Nggih, sebuah satu aja. Taurat namanya. Nah, Taurat itu isinya syariat. Lalawanan Zabur. Itu Zabur.
Itu syariat, ada riwayat sama itu. Syariat anu masalah undang-undang nang larangan tadi. Nah itu syariat. Itu oleh karena itu Nabi Daud itu tetap mengumpati syariatmu Musa sampai ke Nabi Isa. Jadi Nabi Musa ini Masya Allah, jadi mulai Nabi Musa sampai ke Nabi Isa berapa ratus tahun tuh, itu seberataan jadi umat Nabi Musa. Sekalipun ada Zabur, karena Zabur itu isinya kada sama lawan Taurat. Oleh karena itu Sulaiman dengan Daud itu pun umpat syariat Nabi Musa. Mudahan paham. Umpat syariat Nabi Musa. Berarti kayak itu toh luar biasa Nabi Musa tuh. Itu cuma tetap paling banyak umat adalah umat Nabi Muhammad. Paling banyak umat Nabi Muhammad. Mudahan surga berataan. Amin ya Allah. Nah kemudian pulang sambungannya, dan akan Nabiullah Isa disebut kitab Injil. Injil namanya. Itu Injil. Injil itu sebahagian syariat dan sebahagian nasihat. Itu tak. Cuma kada full. Di mana fullnya? Di kayah Nabi kita Muhammad, yakni Al-Qur'an. Dan 300 berapa sudah? 103. Dan akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebuah kitab juga, yaitu Al-Qur'an namanya. Al-Qur'an berarti 100 berapa? 104. Ingatakan Al-Qur'an itu alif lamnya alif lam lil kamal, istighraq hasa isul aprat, istighraqul kutub, seluruh kitab-kitab, dalikal kitabul la raiba fi, seluruh kitab-kitab mulai suhuf Nabi Adam ya kah sampai kitab Nabi Isa seberataan tacabur di dalam Al-Qur'an. Mudahan paham. Kita mengimani Zabur, kita mengimani kan rukun iman kalau. Jadi kita mengimani dengan kitab-kitab samawiyat itu mengimani karena itu kitab Allah. Cuma kita kada wajib mengamalkan isinya. Karena yang wajib kita amalkan isinya satu aja, yakni Al-Qur'an. Bahkan di dalam tafsir Jalalain, sawi Jalalain, itu ada ulama Yahudi yang masuk Islam namanya Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam. Jadi Abdullah bin Salam ini minta izin lawan Nabi, ya Rasulullah, ulun minta izin. Apa aja Nabi? Ulun hendak membaca lawan kakawanan ini, hendak membaca kitab Taurat anu Nabi Musa. Ujar Nabi, cukup Al-Qur'an. Cukup Al-Qur'an ya Nabi. Cukup Al-Qur'an. Karena seluruh kitab hatta Taurat Nabi Musa itu sudah tercabur di dalam Al-Qur'an. Jadi jalikal kitabul la raiba fi. Jadi alif lamnya alif lam lil kamal, istighraq hasa isul aprat antar rajulu, alif lamnya lil kamal, seluruh sifat-sifat mahmudah laki-laki tatajun lawan si rajul. Seluruh kitab-kitab, seluruh ilmu-ilmu tatajun di dalam Al-Qur'an. Itulah istimewanya Al-Qur'an. Mudahan ketujuh baca Qur'an. Ya kan? Ahlul Qur'an, ahlullah, ahlus salawat, ahlun nabi. Ya Allah. Nah, jadi oleh karena itu mudah-mudahan kita ketujuh bawirid. Ya kalau apa wirid kita Al-Qur'an, wirid kita salawat, wirid kita istighfar, wirid kita zikir-zikir yang disusun oleh ulama-ulama wali-wali. Padahal itu zikir sebenarnya datang dari Nabi Muhammad. Entah itu wirdul latif, ratib haddad, ya kan? Hijib mahijib. Mudahan kita kawa ma'amalakan, amin. Amin ya Allah. Nah, apalagi sambungannya Bu Untung? Mana aja tadi Dek? Apa Dek? Itulah mananya?
paling bawah. Itulah ya. Itulah yang terlebih daripada segala kitab. Bujur, paling abdal kitab adalah Al-Quran. Dan tiada harus atas kita mengikut kitab lain daripada Al-Quran. Ada hingga hari kiamat. Kada usah kalau umpama membaca kitab Wida, kitab Taurat, kitab Jabur, Al-Quran aja. Karena seluruh kitab itu tatajun di Quran. Apalagi kitab-kitab orang yang terdahulu itu sudah ditahrif, sudah ditagyir, sudah ditabdil, sudah diobok-obok, sudah diubah-ubah, sudah diganti-ganti, sudah kada asli lagi. Ya kalau buntang. Nah, jadi oleh karena itu Al-Quran, karena Allah berjanji dengan Al-Quran sampai hari kiamat dijagai Tuhan. Adapun kitab-kitab selain Al-Quran Tuhan kada berjanji. Oleh karena itu kan ada yang mau obok-obok. Quran cobaan ada yang mau obok, ketahuan. Barisnya kah, apanya kah, ketahuan. Gitu tak. Ketahuan. Lawan Al-Quran ini karamatnya apa yuk karamat Quran ini? Mudah dihafal. Mudah dihafal. Cari kitab-kitab orang, ada nang hafal lah. Dede. Lihat kita orang Islam banyak nang hafal Quran, hafal orang bahari umur 7 tahun hafal Quran. Nggih, ulun ada dibari orang kitab Manaqib Syekh Saman. Manaqib Syekh Saman cuma bahasa Arab. Mau kehimungan ulun dibari. Kalau kita kan Melayu aja beisi. Itu sekalinya Syekh Saman itu umur 7 tahun tuh hafal Quran. Ibnu Sab'in hafizal Quran. Umur 7 tahun sudah hafal Quran. Siapa tuh? Syekh Saman. Cuma kuitan sidin alim sekalinya nang Abdul Karim itu Muhammad bin Abdul Karim As-Saman. Gitu tuh. Dasar orang alim Abdul Karim itu. Itu tuh. Jadi orang bahari itu banyak, coba buka sejarah-sejarah. Orang-orang bahari itu buntungnya rata-rata hafal hafal Quran. Kita jangan Quran hafal, juz ammah aja tadi harap. Jangan juz amma, wadduha aja nang kisarul mufassal. Kan surah itu ada dua, ada surah mutawal, ada surah mufassal, pasal-pasal, surah pendek. Ya kah? Nah, mufassal itu pulang terbagi 3, ada tiwalul mufassal, ada wastul mufassal, ada kisarul mufassal. Kisarul mufassal itu ya surah pendek, mulai wadduha sampai An-Nas. Kita surah kisarul mufassal aja kada hafal, apalagi nang mutawal. Kita ini untung ada jadi imam tarawih, tahapali alhaqumut takasur. Itu gen nang wailul likulli humajatil lumajah tapuntal-puntal. Jangan wailul likulli humajatil lumajah tapuntal, nang lakum dinukum aja abut ya abut. Tapuntal. Kita nih surah 2 buting tuh pang nang favorit. Qul huwallah lawan Qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallah. Mengapa gerang surah itu? Itu sambil mahayal tuntung. Sambil guring gen tuntung aja. Itu kita ya Allah ya Rabbi. Anu kayak ini aja, mudahan anak cucu hafal Quran. Mudahan anak cucu hafal Quran. Mudahan anak cucu hafal Quran. Yang manakah? Mudahan ada nang hafal Quran. Itu nang lain apa jadi polisi abri kayu situ. Yang penting ada anak hafal Quran. Jadi kenanya memberi syafaat lawan desa anaknya, nang polisi, nang abri tadi. Lawan kuitannya, nang bagawi aja hidup. Kadang ini bujur pandirolan. Ya kalau duit itu jangan hendak menambahi modal aja. Anak kita tuh kita jadi akan hafal Quran. Anak kita tuh jadi akan alim. Anak tuh alahan pada tuku. Bujur kada pandirolan. Anak tuh alahan pada toko. Inta nak ampi sekolah nak lah. Abah nak kayak duit ini ada 50 juta. Cuma anak bermodal anak itu nang 50 juta tuh unjuk ke anak. Maksudnya disimpani itu habis ini dapat anak. Sekolahakan maunya perlu sampai ke tarim-tarim. Paham mandirolan? Ulun ulang. Habisakan duit untuk menjadikan anak.
paham ya lah. Anak tuh alahan pada tuku, anak tuh alahan pada pahumaan, punya perlu pahumaan habis asal anak hafal Quran. Jadi dokter wanita jual-jual tanah supaya anak jadi dokter nih. Ini penghafal Quran alim kadahakun lah. Gitu. Jadi sama ini aja, di antara anak nang banyak atau cucu nang banyak, ayu pang perwakilan. Mudahan ada hafiz Quran nya. Nah, nya memberi syafaat kena nang ka usul, ka puru, ka hawasi. Memberi syafaat nya ka abah, ka kai, ka datuk, ka anak, ka cucu, ka desanak, ka paman, hawasi ngarannya. Paham ya lah? Nah, mudahan anak cucu ada hafal Quran. Amin. Nah, kemudian bolang sambungannya, maka barang siapa, ialah apa tuh sambungannya tak? Menyangkal suatu apa tuh? Jua pun segala kitab atau diperdustakannya atau disandakannya canda sekolah gegayaan atau diringankannya ini apa pulang semuanya. Jikalau satu huruf sekalipun, apalagi satu ayat, apalagi satu surah atau sumpahi kah bungul bangsat satu bukit, nah itu sumpah adanya habis kamusnya nggak ada baik. Maka apa tuh? Makasanya jadi kafir. Kafir. Kada kawa Quran dihinaakan. Kafir. Nah, jadi oleh karena itu kita jaga kita keluarga kita ini jangan termasuk orang nang menghinakan Al-Quran. Bahkan mudah-mudahan kita termasuk orang yang memuliakan Quran. Bahkan ulun melihat munya ada dua orang ini sunat berdiri. Satu orang alim, dua orang tuh kada alim, cuma di tangannya ada Quran. Qurannya di tangannya sunat berdiri. Sunat berdiri. Orang tuh kada alim, cuma Quran jadi tangan sunat berdiri. Nah, gitu. Nah, kemudian dan keempat ingin situ mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki. Mudahan kita ditolongi umrah haji juga kayak orang. Mudahan kita mati husnul khatimah. Al-Fatihah.